guys, assalamualaikum. Kembali lagi di channel Kamila Farah Aziza. Di video kali ini aku bakal house squishy lagi guys. Sebelum lanjut jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe ya guys. Langsung aja let's get started. Terus yang pertama aku pilih ini. Kan ini yang pertama aku beli. Ini namanya squishy ice cream stick. Ini harga 14.000, aku belinya di Nice. Terus langsung kita squish ya. Dia lucu banget ini kupingnya. Aku beli yang ini karena aku tuh belum punya karakter kayak gini. Terus aku juga kayak belum punya apa sih namanya warna kayak gini. Ini tuh hijau Tosca. Ini hijau Tosca guys. Aku mau buka ya sekarang ya. Ini wanginya enak banget. Jadi ini crispy-nya. Ini squishy-nya. Enak banget wanginya. Jadi ini tuh soft banget. Oh my god, enak juga di squish. Ini jadi kayak slow rising gitu loh. Ya nggak sih? Ini kayak lumayan soft gitu. Terus maksudnya lumayan slow. Ini tuh soft banget sumpah. Oh my god. Ini kupingnya. Dan ini belakangnya. Terus ini ada ekornya gitu. Dan di sini kayak ada bolongan. Nih. Di sini nih, kelihatan kan guys? Ini enak banget dah. Buat diskusi. Jadi ini squishy yang pertama. Enak banget lah pokoknya. Squishy yang kedua aku pilih ini. Ice cream lagi ini tapi yang di cone-nya. Ini namanya squishy ice cream A65. Harganya 9.500. Sama aku juga beli di Nice. Dia lebih kayak slow atau soft ke di bawah sini. Ini banget. Sekarang aku mau buka. Ini crispy-nya. Taruh sini. Dan ini squishy-nya. Kalau baunya aku kurang suka ya guys. Kayak nyengat gitu. Jujur aku kalau kayak bau squishy gitu kayak kurang suka gitu sih nyengat-nyengat. Tapi di sini lembut banget, tapi agak lengket sedikit. Ini dia squishy-nya. Sumpah di sini lembut banget, guys. Nih di sini lembut banget, dan ini juga squishy-nya soft banget sih, and mini banget, lucu gitu. Jadi di sini tuh lengket, terus di sini lembut gitu. Tekstur enak. Cuman baunya doang yang aku kurang suka. Kayak nggak fokus gitu. Aku punya ini lucu banget guys. Ini namanya squishy fruit doll. Squishy fruit boneka gitu. Ini lucu banget. Sebenarnya ada dua bentuk gitu. Ini kan matanya kayak kata senyum. Kalau yang satu lagi di Nice itu ada yang ngotot.
tapi aku milih ini soalnya kata temen aku ini bagus. Sorry kalau berisik itu, soalnya aku BDW lagi bikin video di rumah nenek aku. Dan aku lagi nonton berita guys. Mas kalau berisik banget. Oh yes, slow. Kita buka ya. Jadi ini apa crispnya, ini squishy-nya. Ini lembut banget guys, sumpah. Terus squishy ya. Ini juga kayak lumayan slow gitu. Tapi padahal kalau dalam crispy itu ini slow banget loh guys. Kalau dikeluarin kurang slow. Tapi nggak apa-apa lah ya. Tapi aku suka. Tuh. Sumpah ini enak banget. Tuh, lihat ya guys. Aku lebih suka yang belakang gitu, squishy dibanding kayak depannya. Tapi ini lucu banget karakternya. Aku lihat dulu. Ini belum ada yang crack sih. Yalah, orang baru aku beli ya guys. Slow banget. Nggak terlalu ada baunya, cuman ini agak kecium gitu, jadi enak banget baunya juga. Aku nggak nyesel beli ini guys, nggak nyesel sama sekali. Oke guys, ini yang terakhir aku punya ini squishy jeruk. Yang aku baru beli ya, kayaknya 20.000 ya. Aku beli di sekolah, ini gede banget ya. Terus squishy ya. Hey guys, ini slow banget nih, slow banget belakangan gitu. Ini aku pengen keluarin. Ini wangi banget. Terus lembut gitu. Bapak suka beli es jeruk itu Ini kayak es mangga itu apa ya? Jus mangga deh. Kayak Maison sama bukan sih? Oh, suruh beli. Bukan ya, ini tulisannya made in China atau made in China? Made in China gitu. Jadi ini lembut banget guys. Ini juga enak banget nih. Squishy ya guys. Ini kayak lumayan slow. Ini enak banget. Ini belakangnya, ini lembut banget. Aku nggak nyesel beli dia. Ini aku beli di sekolahan. Ini ada made in China, mana tadi ya? Ini di sini. Made in China gitu. Di sini tuh ya. Maaf kalau nggak kelihatan. Soalnya kayak jelek gitu lightingnya, ini cahayanya kayak mantul gitu. Kayak nggak fokus gitu guys. Ini enak banget. Kita kalau mau main squishy itu nggak boleh pakai kuku guys. Cukup kayak di ujung jari gitu, kayak gini doang. Kayak gini doang tuh. Kayak jangan sampai kena kuku, soalnya nanti gampang crack atau rusak gitu. Ya nggak sih?
Nah, oke guys, thank you for watching udah nonton video ini. Bagi yang belum, jangan lupa ditonton ya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe juga. Ini udah semuanya gitu. Aku haul ini karena aku cuma beli 4 doang ya. Dan ini terus yang terakhir ini yang itu yang jumbo. Oke, jadi thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, bye bye.